Hai, assalamualaikum teman-teman. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat ya. Terima kasih untuk yang sudah ngeklik video ini. Semoga selalu dilancarkan rezekinya sama Allah. Amin, amin ya robbal alamin. Kali ini kita bersama dengan si Paus Orca dan Orci. Kita ikuti kegiatan mereka berdua yang lagi heboh karena kakinya si Orca itu kena isolasi ya teman-teman, dan dia tuh bingung nggak bisa ngelepas. Lucu banget ya si Orcanya. Kakinya dinaik-naikin biar si isolasinya jatuh sendiri, tapi nggak bisa. Lucu lah Orca, Orca. Dan si Orcinya ini mau bantuin saudaranya biar si isolasinya ini copot ya teman-teman dari kakinya, tapi sama aja juga nggak bisa. Apaan sih ini? Susah banget gitu loh dilepas dari kaki. Dari tadi kok lengket terus. Ya Ca ya? Ca Orca? Ca Orca? Orca Orca. Lucu ya teman-teman, kakinya diangkat-angkat terus dari tadi jalannya. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel, a penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. Putar terus. The monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. Gantian si Orci nih yang kena isolasi teman-teman. Malah tingkahnya lebih ngereok daripada si Orca nih. Dapat nih isolasinya. Oke, penasaran terus kok. Mana sih? All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Jatuh. Pop goes the weasel. Push. Ngapain push?
Adi silakan. Sudah aktif bermain. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah selalu dukung channel aku dengan nonton video aku dari awal hingga akhir. Dan untuk teman-teman yang baru menemukan channel aku ucapin hai, salam kenal, selamat datang.